Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mog bagiye kobza gorí raikké de Arkanor maze, cóor hínor maze, Rohingyar maiyafuain de asé bola zori zobordosti goríyore Mog bagi ókkole 450 zonottún aró beci, aró 400ttún aró beci Mog bagi ókkole bola zori Rohingyar maiyafuain tará Mog bagi bolai. Zehetu lekédde tarík óilde Ogostor 15 tarík 2021. Yáni zehetu lekédde Uttor Arkanot. Uttor Arkanor maze zeçé Mog bagi ókkole kobza gorí raikké 14wán cóoror maze, eçé de asé Rohingyar maiyafuain ókkolore 450 zonottún aró beci, aró 400ttún aró beci Rohingyar maiyafuaindóre Mog bagi ókkole de asé bola zori tará Mog bagi golai buliyore e elakar maze hoi de, yíanor zoriya zana giyé hoddé. Tará nize tará lamba lekké. Hóbor mozin tará hoódde, hóbor mani zana zadde hoódde, Mog bagi ókkole Rohingyar family uore de asé tará pressure ókkol diye. Beci pressure ókkol diye, tuáñrattú maiyafuain morotfuain de asé, añárar Mog bagi gola foribo hoiyóre tarare mani order goijjé. Ba tuáñrar maiyafuain morotfuain añárar Mog bagi diya foribo. Buijjó né? Toi hono family de asé, decóttu dagi giyói gor. Mog bagi ókkole zobordosti gorer. Ítara añára Mog bagi ókkolor maze maiyafuain dini faijjum en hoiyóre de asé, hono family endilla Rohingyar de asé daiyóre, dagi buli en hor, decót maze hor en hor. Añára Mog bagi dini faijjum en hoiyóre dai ói diri, daiyóre hore ki Bangladecót dai ói diri buziri. Toi yar bade yó eçé de asé, aró lekédde hondilla zará thiañ foicá di faijjé bóle, ítara thiañ foicá diyóre de asé, endilla fishing gorí félaiye, thiañ foicá dilé yó beci goribir halotor maze ehón, mojburi halotor maze. Mani tuáñra maiyafuain diya foribo, ar noóile tuáñra thiañ do. Thiañ di no faille dár goi, ar thiañ dile yó, edún beci thiañ ítara, mani ítara gorib hísabe háile no fare. Endilla mojburi halotor maze. Onte thiañ yó diye, maiyafuain Mog bagi no dibálla, ar dhaáttu de asé, mani ítara goribi halotor maze giyé goi. Buzón né? Te inícottu aró lamba lekké, inícottu zair lekédde, midiyar torfóttu. Iín de asé, nenga dhekar torfóttu, iínoré de asé, sizak gorí sai bade ítarare, mani, hefazot goríbolla bóli Lungcori, gora, Lungcori loi de asé, hefazot gora zoga ngot deriya. Iín goríbo hone? Nenga dhekar luk ói fure hoódde, tuáñra zin taalukat ókkol asó, iín loiyóre ítara tuáñra mamala iínoré de asé, sizak gorí saiyóre, Rohingya ókkole de asé, kaki goró, mani ítarare hefazot gora ngot deri. Hone goríbo? Hé, Arkanor hone golibo? Amerika golibo, UN golibo, NATO golibo, R2P golibo, zeçé Sina asé, Rasia asé, eçé hone golibo? Buzón né? Tará dhaáttu Mog bagir uore de asé, militari hókumote háwai hámela gorer. Militari hókumot yar uore zalem. Buzón né? Íte yó de asé Rohingya ókkolore zobordosti militari golaiye. Iín halot beci hóraf, Arkanor mosola iín beci hóraf, daktor sáb. Buzón né? Eçé cánti hodin dehá no zar. Buzón né? Arkanor mosola Min Aung Hlaing or tokta ulot gorí fela foribo. Min Aung Hlaing ore tokta ulot gorí di, Amerikar andare, UN or andare, ar uggwá eçé hókumot boi gorí di faille, to decor cánti aile aibo de, eçé andole cánti oni nai. Militari andare zodi Rohingyare repatriation gora foredde óile, buijjó né? Ódde Sina de Rasia asé. Ó Min Aung Hlaing or de asé, Sina de Rasiar bóle Min Aung Hlaing or agor kanun mozin, hoddúr no foittí din. 8 lak Bangladece lethi di deçé, 3 lak be. Añár decor maze accíl de Bangali ókkol. Rohingya no hoór, Arkanor Musolman no hoór. 8 lakottú 3 lak añár decor maze accíl de Bangali ókkol, sobut faa giyé de hoódde. Ar kessúre terrorist buli ekrar diyé, ar kessúttu athó athó nai ekrar diyé, iín añár dec ittá no. Ar kessúre de asé golti sáde lethi diyé de hoór. Te halot beci hóraf. Buijjó né? Kule hale Min Aung Hlaing or tokta ulot gorí diya foribo. Min Aung Hlaing ore hókumotottú lamai felai, ítara dóri felai, ar uggwá hókumot Amerikar andare de, UN andare buwai de, toi Arkanor maze cánti aile aibo né? Eçé ICC hoó, ICJ hoó, buijjó né? Hono kiyar hókum ita no manibo. Zar hísabe Amerika, Sina, Rasia asé, ite kessú manibo né? Te Allah háir gorouk, Arkanor halot beci, fura Borma mulkor halot de beci hóraf. Ar Rohingyar mosola iín beci hoile beci hóraf dehón, beci cíyar biyak buzón né. Rohingya koumottú duniyaire buzá foittó de, ar Borma mulkor oinno oinno koumore buzá foittó de, hásatan Mogore buzá foittó de hotá iín, ite buzá de, tarar koumore de. Te uggwá Mog ói, Rohingyar tarikore aní, beci furan furan tarik ókkol, agor zomanar kiyósa ókkol, Sanskritor, tattori leká, iín uddá aníyore Rohingyar tarikore tarar koumore buzá de aijja foijjonto. Te yiántu kalla hoiyóre lofzó íba hoiyé dé, uitará hoó dé, íba hoiyé dé. Ite hono ita to hoito mone hoiyóre hoiyé dé no. Ítarar koume kalla ókkol tuáñra kalla hoó dé. Ei kalla hé dec yián de asé uggúa tani tani de lumi yián hoó dé. Uitará zendilla hoiyé endilla hoi buzó dé. Hakikotor maze Rohingyare Rohingya hoiyóre hoi za dé. Rohingya hoó dé íba uggúa Arkanor thain ta lumiyo. Buzó né? Ite Mogor fua, ite hín tarár Mogore buzá de, aijja foijjonto ite Rohingyar hélaf no hoó, dhaktor sáb, buijjó né? Ar ite zedún Rohingya tari gore, tarár koumore buzaiye, oinno koumore buzaiye eriye. Rohingya koumor bútore aijjó tamam piyacin bout nai niya. Hoó de no na, añí tamam piyacin, tará nizor nizor hoó de na, aijja foijjonto endilla gorí. Hé, oinno koumore buzai de nai. Iín añárar koumottú buzá foittó diya. Háleke ite Mog ói tarár koumore zendilla gorí buzar aijja foijjonto, buijjó né? Te ei te Rohingyar hélaf no, dhaktor sáb, Rohingyar hélaf no. Foila kalla hoiyóre hoiyé dé yián uitarár zuban hoiyé dé. Tuáñra kalla hoó dé ítara iín Arkanor uggúa thain ta lumiyo ageritte mazot hoiyé. Añí fura no fúni, añí tar fura hotá no fúni, kalla ite honodin Rohingyar hélaf hoiyé dé nai. Aijja foijjonto eriya, mumikar hotá hoi no fari. Mogor kiyam óite, Hindur mondir óite, Musolmanor Rohingya ókkolor mosót óite, ítara Mog bagi maze goliyóre, Rohingyar maiyafuain morotfuain, Mogor maiyafuain morotfuain, Hindur maiyafuain morotfuain, ítara bekkúne mili zuliyóre, dórmo foron no gorí, zat foron no gorí, ítara mani mili zuli añára hami gorí zaidde, mumike endilla taha dada hode hamica añára endilla mili zuli táikkum. Decor maze añára cánti ainnom, e hotá eriya. Te iín ya dekár kalla sual ói diyan. Beci dhoóñr sual ói de, ítara iín gorí, video gorí duniyare dekár kalla sual ói diyan. Buijjó né? Yián bekkúnottú hotá yián báfa foredde. Añár buzá mozin iín gorí dehá de kalla, iín hono hákikot ítara Rohingyare hono hók dibo de yó no, Rohingya koum hoiyóre manibo de yó no. Te ítara iín aijja ebbere eén cúndor gorí duniyai de asé, fosón gorí Rohingya bahare asé, ede ítara dekíle de asé, o mari Mog bagi de añárar hók dibo lage ebbere. Mogor dhoilla añárar de asé, yián rokúmi diye, endilla buze fán. Zat foron, dórmo foron no gorí de, endilla buze fán. Mumike endilla gorí zaibo de, endilla buze fán. Te iín deháiyore de asé, hákikot ítarar moksódore hásil goríbolla gorédde. Iín hono kessú no, iín hono Rohingyare Rohingya hoi manibo de no. Rohingyare tarár dhoilla de no, koum hoi manibo de yián no. Te iín gorédde asólor maze Mog bagi ókkolor funor maze de asé, oñçi fura dak foijjé. Mein hotá óilde yián. Mog bagi ókkolor funor maze oñçi fura dak foijjé. Buijjó né? IIMM or torfóttu, endilla Amnesty International or torfóttu, Fortify Rights or torfóttu, Mog bagi Rohingyare dusra moto genocide goijjé de yián sobut or sáte gobái sakki uçí aiccé. Buijjó né? Gobái sakki de tamam sobut or sáte uçí aiccé. Iínottú ki gorá forer, ham hoi yián gorí dehá forer duniyare. Endilla gorédde, hákikot hono iín deká uwá, iín hákikot no. Iín sóiyi no, iín deká uwá gorédde. Oñçi fura dak uwá buzáibolla saádde uwá. Lekin hono dino buzái no faribi Mog bagi, yad rakís. Buijjó né? Oñçi fura dak zibá foijjé, Min Aung Hlaingor fundot foijjé de íba tuáñrar fundot foijjé. Buijjó né? Iín uçí aibó eddin, incáallah, biiznillah, iín fail boinne. Zeto guzoribo guzorgói Mog bagi, Mog bagir de asé, Kainsuga hóde dattoiya híte online e zaiyóre galore beha gorí gorí inkar gorédde na, inca gorédde na, mani, din tará añárar zuthail zan dedde. Añára endilla zulum no gorí, en no gorí, on no gorí gorédde hotá hín no háribo. IIMM hóde íba, fura Borma mulukor maze Mog bagi ki goré, military ki goré, hínore de asé, suzan goríyore, ítara sobut ókkol loibolla bóli íba hás íba tonzim íba banaiyé de. United Nation or torfóttu, buijjó né? Yó Bormalla banaiyé de hás gorí. Ítara ki baiye, ki hoiyé? Document sobut or sáte gobáiye sakkiye Mog bagi Rohingyare zulum gorédde yián añárattu asé. Añára faiyí. Buijjó né? Hín hono dino buzí no zaibo. Íba óiye de Mog bagilla oñçi fura dak. E oñçi fura dak íba buzáibolla, iín gorí dehá de. Hotá buijjó né? Iín hono dino hárai no faribo. Zeto goríbi goríbi Mog bagi. Min Aung Hlaingor fundot maze foijjé de oñçi fura dak íba, tuáñrar fundot foijjé de, Mog bagi sai tak, incáallah. Thaimor uore dehá zaibo, ehón no óile. Doccíre diyóre bóle ende mari no fare. Íba moot bóle hoçé. Uçe fakkuar bútore, fanir bútore bóle uggúa baksu asé, ér bútore uggwá boñra asé. E boñra íbaré tuliyóre maille, óre uitá doccíra diyóre mara no foribó. Boñra maille bóle doccíra diyóre mori zaibó honókkane. Zone, ehón Min Aung Hlaing or kahani endilla. Buijjó né? Murubbi sáb. Min Aung Hlaing ore maronor, mani, torika yó endilla de. E direct zaiyóre honikka no maribó de Min Aung Hlaing ore. Ó fakkuar mure dhum mari, baksu íba tula foribó, íba báñga foribó, íbattú boñra, íba dóri mari fela foribó. Toi Min Aung Hlaing moribó de. Hotá buijjó né? E doccíra diyór kissá loi, Min Aung Hlaing ore de asé mara loi, dóra loi, hotá yián mesal dóilla. Buijjó né bái? Eçé honó Michael Lal, eçé Bormá zaiyóre Min Aung Hlaing ore dóribó, maribó, hoddé hín ói dóra fare. Eçé hítar fisé Cina asé, Racia asé. Goto hailla lóti giyat giyé de Raciar maze, ó hóbor uán faiyér uá. ICJ r mamala beci de an gorí fúnai dibo, yar Rohingyare genocide goijjé hoiyóre, buijjó né? Ite yián faiyóre hóbor fai Racia giyé de. Tar Raciar de asé, mani zaiyóre bohóma gorédde, Cinare, Raciare, arekkán yó maze táke Belarus buli hoó, Belarus. Ín tará party uggwá de dec. Ítarare bitu maribólla Raciare de Cinare poddoti giyé de. Mamala yián óile bitu mari diyére age dilla, age bout bar bitu maijje. E yián goríbolla giyé de. Eçé honikka na America, na United Nation, na Kulatamaka Lunjoyi Council, na NATO, na de asé R2P, eçé honó pi no zaibo Arkanot maribólla Min Aung Hlaing ore, hotá buijjó né? Ó hoijjé nilawa. Ítare, ítar foran óiye de, uçe fakkuar bútore, ainar baksu íbar bútore boñra asé de íba. Íbare dhum mari, hé bútottu tuli, dóriyóre mari felaile Min Aung Hlaing ore mori zaibo goi. Buijjó né? Endilla yián no buzile añáre buzaile, hoiyó na, házim bái, añí onoré buzai dim, yián kengori maribo diba, Min Aung Hlaing ore maribar torika añí buzai dim, onoré icára gorí hoi dibo. Buijjó né bái? Allah khair gorouk, ji, cúkuran, bái.